esi kumba shakayengu embo asimenen kanje nakote sibrecha so chanira omwami para ho bintu ibyo para mo mwache ngolange sebwa muloko nange namakuwa bundu wano uingira utula une yakengira yatula mukongo muno muri kungonya ko sina omwana muri kungonya ko simu kongo muno ese ndabasanga onya na miripo nikalimbwa abulao kaba ni sawa muri mute nange omwami yani handobere ndamakuwa kandi mani habonde here simbere manyire kaba obule namba yesimu kaba ndehere mwami ndehere kunya namba yesimu mubire muri malumene muri nange mutie usabire musama undehere mune churi unengira unatula muri nange mutie mukongo muno kaba ondehere mubire simu aya mubire simu ule namba yesimu mwazono amenyera buno tulamwe nafo emyaka kidatu mwakwambira kwabwe ukukubiri kwabwe mukukubiri kwabwe ese kuno nyingira mudala muno ebulano baberengena so babone ko mwazono okokirewe awu irande ko ke paka ngoloba manyi mahokana yani umusaire za class from nowhere na marecha bada how tukana ningira yani isindiyo ana manya paka ngoloba manyi ongonye kandi oriyoje yani omanyi matwato ndo matwato yechatutu karengira ana miripo yani matwato yekarati yengira ana miripo yani matwato unoni yabukule na miripo siye sindulao saa ya luliroka kwene bikasa bityo umairese ndabaho kandi abambita ichurula rero yambora afana bane kala fana ngira mbwe ubitanga afana khora sina mpaka ngolo bamanye wakano khamusa na class from nowhere bwecha alafa aja kuditira mudara we ngolobe ese ngolo bafo ese simbere manyire nanunga ndachayo nyola alulire unano olulwayo bwo udafo sio madamu akini inone case mpaka jistaki kumanya adakukwira na miripo adakukuya ngaba adakukwira na miripo tabase yanyelabo yesu kunesenje ofuse nene akwira nabasacha bachamanya bano bali batie bae kandi umuntu kuno wadehira alafu mpaka amanya yewe nisina accident londaho mwicha bangi kuneja paka yo kesi oyo sato boy dale yo ne handi abundo ana Emboko. Bola hewe. mama Bola. orinde project yangu bwana Anonde take anga hoko bwana. Wala latanga borati yakholanga kilomita bongo bonangoti. Bunane wakera. Wati sese hangira bimiri mukyake bonane. Yakholanga sene na khani nyoda ho modoko ningure sabuni. Wona anombuchiranga sali nosubano awu ndwandi khaba. Okhamera ngene mboko. Ibana. Mande chindatula huno. Ni malanje bunyolo. Kwaire ngombe bana hata badama bateja kwasi yakana project bana. Muri chonjo bana. Beza sino momo khaba khaso chabundo khaba. Mami adau. Omwami matwatu. Ngire munyumba yimshana bongolo. Omwami matwatu ndamanya uno. Omwami mkuru matwatu. Ai nyasaye wange. No, omwami unasinye mulala oruku kesi ya ngolobe nende na miripo. Ne kesi donga bayalanga. Omwami unabe jangande saansi nyuma da. Newe ngudi we. Uwechere ambia amakwa kanese takabura. Niyo kama nyiroti. Nante kersa ho. Ninda khola ni mala njokonya ngolobe. Nsubo ngolobe wai. Ni malambita amula mwana na meriponi ninjula bana nyolo busacha echuri ninde best ngo fungulo likidwa na miripo undeba udairotie bana kwanjala bira alafu khanda bere ndiao nditasa yani ata yaba kukuya ninde engwaje soma ile ngwaje ubutukira sacha bana anjala bira bana ewe ngunyi unye kumboroti omwami uno
akutumbe na miripo uno nyatulako okuva kwa mwengene okotulombwe omukhasi oni atula okuva kwa mwengene niwi kulikongo jana lakini ngalomanyire nti isinafu sifula murumuriro na miripo odia na miripa odi odia na miripa ana mundu alimo na kandu likilo ikalire mukati baraniye balimo misi moko Odimon la miripo odi hapo manu mame Daudi ai zeduoza akenyanga mntombo wakaza mudala lero lani shado shahala manani ngongasa mudala lero khaba ndaba nchokubona mudala omo kaluwo embosi wavere komberi ndongunyi yandevere gaseti ndaparire makwako yandevere gaseti yose eri omwami nende mulamu mara fwana o yachirowa mulamu wao nanyole mwami mubesti yani ewe uriboko nende habari kidogo ise utulo mukhasi yonyanjira musina makhwakelo bananjira khumwami derengira change naye nechepusi nembeba khase kuingisana ulira lakini nanisi kongo ne opara mbwe ungunyanya lokumbacha ungunyanya naso singira sisi ndakutana ndongunya yambolera mbwe hauno mwami hauna na miripo yatulambiri wange echo kungonya na apana tahabanyalo bamulamya mulamu niyecha echuli nanyolo mwami niyafungula mulyangiro nende vesti echuli mabwibwi nakhandi isindu sinjuna muno bwena omwami amala akhola amuongaho kwenda na huko kabisa lakini Daudi wabona embeba nirukha nicha muliro siyongerekho zikhiro muliro paka ulira amakwako umaye no omwami niyengire munyumba omwo abe nende agenda ndala nakhandi yekhale namanyire mbwe ife khasi khunakanyolonda khana nekumba nende bikwenyi byoluya lwefwe aona nokhanje obole umbulira omwami khasana namenya munyumba omwo nomundu yambolera ekhwesa khutui burusa bubulirira sa mbwe yanjira acha mu bandu basi yanjira acha munyengo akonya makesi oyabari mwami ongunyi simbari ongunyi niyakhabacha ongunyi sanyala khumbacha kwamenya ne mulukongo muno japokuwa abandu bamubukulanga nemirimo kekehero kyobwayi ongunyi khasanyala obachakho makhwako nakadierisa kene ata nolingahala ekhali imwami yiriranga monu khuli musina nomanya mbwe sindu silikho nori mundu mukhulundu nomanya mbwe esindu silikho omwami nakhasana nyala yengire omwo lakini
Hasana nyala. Amara kwa botola mungandi nanu. Hasana nyala. Uma hasana nyala. Kasakira bolati. Ekezi yo namana bolati mbafana hasinyo wami. Ekezi yo kasa mu Miripo ndengolo. Anu ni yarekero wami. Kusi. Na Miripo. Iruka mbosi yendakire kurumana mako nawe. Engere ibitanga kumukutui. Engere mboye nambe kuisibe. Ndakose bengere yo. Alafu siri wasara. Siri wasara. Ulahira kusikale. Kuikure sindiana. Okubera engire kumukutu nita bisomolosi ni bisomo ibisomo muibi abantu babita sano babita safwa babita sano ngira batula hasina bilayi khaba sina bilayi sakira mbwene mbwe engire kumukutu uyikale nesiri basala cyozi usikale ufungurala abantu babitirenga mwana obolanga makwakesiribwa obolanga si esakuka esiribwa sino ewanga wecha wabitirangira si nesiribwa wabitira kusiribwa sachana so obolanga bukuikale sasino nendo manyire makwakesiribwa okoterwe baro manyire kariye ngwera lakini ano amakwakesiribwa omusacha ange maremo ngayande hera siribwa sira sinda hekala siribwa sira fana wakambore hengira yobolanga yemukutwino nyala ndasudiaho yatulaho na nyumbei yasudaho emwalo lakini makwakesiribwa ndugu aona ndeheraho makwakesiribwa amanyangasi ta okoterwe abakongo abakulundu bedala linobo lukongo nibo bamanyire makwakesiribwa sino ewo ori mukera mabundwana manu makwakao kedala ryao tande trabundwano makwakesiribwa hananako tulayo engira ino ibisya bange yo abitire sa kungira ino mani isi ibisya bange abengira mudala mu mani makwakesiri bwarekana nako fana oloma makwakana lakini makwakesiri bwakaba aho kwekana na Miripo umanye bitabulese ero barno mulamu ngo lobera kumakumula dalwanire yaho kumulera barno khani manyana Miripo manyambwe ndarekhere family yange ndekhere umukhasi wange nabana bange okhulichana omenya nawe khandi manyambwe ndikho nyangolo khuwami khulwawo ili njiche sano mbambi nawe oliye nebintu bino byosi esirokeranga nisi obukheri mundi nawe nuliokeranga nindakhabili bino byosi ndekhere family yange ndekhere umukhasi nabana ndakholekho bwami ili nje khube naambi bulano bintu bikhuboranga bino ndakhani khulomaloma nikhubora makhuwa nikhuelewana khulisanya ng'omukhasi nomusacha mudala na Miripo sindakhani khuborera ndakhani khubanga khuyingana na Miripo utambona ngumukeni muyi mbone ngumusacha wao musacha wedala sindu za mundu okwicha mbowechere nakhandi mbwao ndi musacha omenya musacha omudala eso mwami mbele shida nawe esano wakaribishwa warisa bilai sindu kubona ngomukeni muyi lakini makwana esiriwa ako bara inabidore hane nako kulo makwakesiriwa kakulo nindi musacha wasyo musacha wundi lana wenga wichira mdala muno ngomukerami ewe bakhosa ngomukerami lakini makwakendalo nende makwakaniniyo nende makwakesiriwa rahana nako kwe basa muno kumakwakendalo mbao rulwana lakini utabola mbu warehere dala rya kulwese esano sinda uhuru danda kuretano ewe mwene kulo buheri wao uhereze neyo wetere nodaho minya wangyana handa kukaribisha lakini makwakendalo nende makwakesiriwa habatulayo baba wamalofu yaho engubo cha mudalama khaba wamalo ongenja khaba wamalo konenja khaba ndi changa bilayi lano makwakendalo nende makwakanini okesiriwa haba akananako tulayo kabisa kanoko musacha undi ni akahola lanewe chaka nende kawo
yewe mwami ngolove esenga ndakuvora mbwe ndanyola omwami akundwanda evesti bintu bana nibundu bwadieri hasina bintu viriko bwana mbwe ndogeza makuwa fana mbwe ndikuparisanga nesintu sitabona mwenemwe michange nandi sintu sinjuna lukari ngolove tekeresa bwana binjuna muno ngalumwami anyala satula sera namalecha mudala riomsenwemwe yekhala atakalaliremo kandi ambora bada hwikalengira vinyerekana ngolove ukweli okuikalengira ingira ada uchinjisiribwa isumsenwemwe marehemu ba marasa myosikidatu nyakidatu mulova alafu mbolamba achenje ubolanga makwasina ungunye ubolanga si isipana yakwirusa ewe ngolove akwirusa yajirusa mulwanyi kandi anja kishirambo nimba anyalo kukuya ebikebyo tabula mbo zindawa reha mirendo ndon panga ngalubya yekuteme ndindi bino bana gata hakwire ningunenda uki gwero bitano chote ndindi ndaba mbitawo ochoteme ndindi so mara kasi chaziri mwalo sire marehemu izi sirime ndindi ndaisana jiko nyaga lukari ngomwami mba maroko khodenyende mulukongo akwirusa unga wi yanjirusa seka ndiamborambwe ubona kile bitange wao omukerami tekeresa omungekereza kukerama tata male yani idume wao ni kwana miripo yabola mbo yongira kutabitanga anekale yandi anja kisanga tisiri bashozi anachenja yango tana ture tamama atanyela tulesiri bashozi ono mama kusirasiya wi sia marehemu bana ngolove bana bakwaka no para ho bulano alafu kandi ungunye ndahundekerese bilaida ndakukweka so mwami mbwe engo hodwa ayi manyakanga ne khasiri khamwinyo uli yikalesirwa sya wi yesheria yokwikalisirwa itula wi esengo tunga sia elebelo lya nyina niryo edala lyengire muri lya nyina niryo ese maire edala niryo ngwiniryo ne bunano handi umushano ngola ni abo mukulu na olonda ne hamnano handi bwana hani atese ndi ukunyumba warangoti yani ngotrombo muyacha akati yani mwami matwatwa atulera yeche mwana miripa kerame arete sheria mwanda kufungesirwa ahuirusa obita mungira yefu kubitangamo na handingire kata kwetu nyumba haenda alengire yabitangao kandi sakira situle nyumba marehemu ataisiba ese ana bana manga mutebwana ezo kanyire bintu bindi haba ngolove bango musacha yemango musacha bintu bindi hasukunafikira sabi yakode samudala mulukongo samunombo ni kuyikhala sambo ni kuyunjasa bantu becho uchiso chakabo tumiyasa umakhono ni batu unjasa batukhola khola sabati ni batu bona kama ngabantu batanyela bakhole zinto bulano ngunyi ukhole khuti isenda chayo ngaluwa mbora ni buhiere ndecha ndacha kadao kadao yabona mbwa tacha kho yanyola ufahamu nano khasa ndo bwadieri ndese na makulu manyere ndacha ibindio byanjuna zaidi ndacha yomwene wachangolo au no ana miripo ndola echuli olwekilo ikale ni khubahodi lwikali na mukati indeme kozinda kasule fungula ni kuya ndakuya ndakenda ndalingala khei apuna ko chose bazifungiro ndache jikoni nayo jikoni yayo yali yefungire batere ko chabirwa nyine ni fungula nini ngala mukati bindu birimosa nanu byakhambwe umundu yali makona kose babulire sauti yange bahayofungula kose biri bitie umwami ngolove ndachaye so mwene asibekira khane sakira mwami yebo yakukesi yange ne khandi umanyire bunano parambo ko tawadikinye huno ngali babe fungire munyumbo mo parambo atababere bakhola sina okukota kwa mwana ange tumenyengo nende kesi ino imwe unebo yakho ino siyekesa mbakhane khwalirikho nakhane sakira unekha ndakala yandeka ndakala ringa bola khembosi niko limusina mbo mwami sikira niyebo yakho kesi yana miripo nakhandi yariso kunjekheranga muno nisi nani kwa khanjo ireta nanu eloberio nanu
ilobiro naleta kuno kumakhuwa niye mango musacha nomwami atapara khombwana rukhalekhele family yaye yechano nefe khusisire khufwa ne mama oyo nibili bwadakho khwekhonyisilengira ngeyo ila chako khwenange makhwa keloba aho khane khwana manya kandi nano bona ndakhande khwikisa ubona mukhanengwe bidakhaye shamanya makhwaka ula musirula badekha batamunda mumwana ula khasieleweka mwana mukhana yezingeze kuborange ula kuna kitu anajua nganye chambitiranga khona mabagi na chana miripo yemese sikudengeso kusibalabala akenda tu Nairobi awao achaikira uyo hapana ebintu ndafasangeze ebiro duma makhono biro duma makhono barafana huteme ko mwami sabuchifu ndachayo esere khanda kata sabuchifu khasinda cha ndachoka bila nabo mberi nje hakikishe kweli umwami ali mudalo nano khahula bule nocha we khama kho isindu omiyala bane timara nari umdala mulala afu ndio kutakala ko martakala dalar bwane la khole sindu sibi esa nafu ikendanga ni asame esa nafu ikenda ni asame iyo kuna bonana khaga odiana miripana abundwana bantu bachichangaye tamenya nde chemba abundwana echuli abundwana bantu bachichangaye odiana yere ngolo kiyera bakumende abamanani nabayinda mahani ngolo beko he sasa nahando ngalusotie ndamanya bwadire amakwakambulira ngirwa nyikose lero nakabona nemoni change obwadire bwene omwana nesori ano kambuliranga ndakabona mwene nemoni ndakabona nemoni omwana ikhala nomanyire mbwe ubu nasamba umuyire bukholo lububi singirira lina lero siekhola siene ekhombe omwana nahane oinafwe sibura echasho chanira omwana nahane badeka mbu bwadieri omwami khala nomanyire mbwe wingirano lakini esirekana dolo omudiosha khungwero lukade mukongo swingirano da isiali khumboka siriola shakwa khukhubi ne otabanga make masendeswa omwana obuterere bwa kutumwami nakhandi omukhana mulaisa akosanga mukwobo nesechere nikinadumi omanye sidete ngolobe omwami kumbuka mbwegwela nili nadiro ira changwa uli adira ngolobe ndekereshe ama hwani karuo so nanga nokhwikhala nokhulomala bamakhwakala nokhwananga basacha bakhulundu sacha bamadala iyo parambo makhwasi nakalu nano omanyire mbwe makhwa kaluo oboli munyumba muno oboli munyumba omwana efwe sayi mwana miripo omanyire mbwe makhwa kaluo khaba uri musacha wesi na uli mukhasi uri musacha sosi ndi musacha makhwa khwikhala nokhulomala nokhwania ngabasacha bamadala omundu sainde eshima nende eshima chawo chosi ukhuyungirisanga sotunde khungirisa mukesi wandebo yakhongisikhye nokudwaliro khane kanoni ekakera khaba khwikhalasi ngolobe kune khalasi khukhwane makhwa kano khukhwane kaliowe obulya makhwa mange obu nasamba omuyere bukholo bulububi nomwami omusami akada mbwe engokho odwaya imanyakhananga nisire khamwenyi linda khwekesa mbu yuwingira hano khasinda khutya
kasinde khala na wasi ndakholanga lumanyire au niyo namanya mbwe esyambukhilo syaluwanga khumwalo kwa namanya mbwe esyambukhilo syaluwena khumwalo utabanda etima ngolobe utabanda etima uri musacha mukulundu oedala bindi bino kujisa kuyikhala nikulumala mane fukukwani makwakano ibidinyo biri nikukwani ebidinyo bimo omwami lakini khala nomanyire mbwe esinafwe sifula mirango muliro ndakhula Daudi ano mwami Daudi ano Mwami. Wala hawa Daudi Muno karibu. Mula hapa Ya bukhari mwami. da karibia Karibu. Mwami karibu haya. asante Onegenge safano onegenge sakusidomo ai ebidinyo bula bula maningo ityo. haba nenda nenda isa kala Khaba siya masa kupamba. mukabila ida Khasi muhabile. haba fosi kuruo Karibu. haba leyo haba jo kendro mwami Daudi echuri saino je kubonaho mbone mbwe chirotie Khaba karibu mwami. kwa kulukonga fana katie kuboleho alafu yeso nje kesonga libufana ulano mwami Daudi ndiko na mahuwa nembo sichiroho mko sichiroho mulukongo muno ichitasa ngasa ndakire kuboleho ubona ko ngaluwa hahonya abere chusi umwami ngunyi yasetresa mudala nataka kumbora makwa kabula nataka kumbora makwa anyekasa nibilana ese bihira ungunyi ne handi kuingira na yena hasi kulala khenda lo khaba yamenya sera ese ndamenya lwanda wange icho kunyeka babere bisiri kidogo handi nyaka tekra shibiri chidatu handi ngolobe usiyaheche yache kukunyeka ngolobe yache kumbora makwa kabula kata elewa Sifune sina sikesi. Ngotulwe mbwe esibini si abona makwakano atupa kano abola kano ngolobe chakala ubero otiye echidawo nisina kutako sana nawe kulukongo kono abola kano alamanbaka kabyakira mwene khane bali wafambirisi Nimwari kwanza ulana henyumera kose kukumwanjere musoli wengobu. efongonyi nimuteba efaka sokupakana kono olu wako sokupakana kono nawe ndalo abola ko kwakusana kono nawe takunyekako tabula sokole tosibi omuyanye kasa Ama wako omuhaye wawo namanyire. Mhaye wange era chire mundalo yawuna ngome bakasa wunange churi era wunira chire mundalo churi Nana kubolo hujja kunyekanga muhaye na umo. era asiri mundalo Omwami. Ese sindu simbona. Sina kukhonya sikhonye fuesi. Ubere fuku ese hera murembe. Ese mbonelele lambwe olange sina. Abantu kwikhale musina. Kubone esifune sikera abantu bano bose niba kutaho ekoniakisi. Kuniho musina omo kujya kubeho nende base bolukongo. Fuesi kuloma loma kuma huakano. Ama huamba no boloti ho. Ameriko hasona menyana omwana ano hasona khalaw ula omwana batwa haso hamenya omwana kubwe weekend lo khabara no mwesi fungwa imdapo muda hapo pekesasa mwina ngo pekesasa mulukongo hapa hautanishi anasona menya ngo idumenya fungula omwana fungula loro mutata fungula ano haso menyano ano lero mulamwa hapa tutaise namna hiyo wewe mwitengano utakosinira abandikira okera amano mukera mawe sucha ndore tato shede cha kufatisi sina toka inje kama wewe mwana tula wewe sutebese mwenda hirendi anono konde bwese ndahirendi noda kumukhasi kulomukhasi kingomukhasi pelake uko kwako ano khasi munamenya kubora bwana khasona menya ano khasona menyao ano khasona menyao lo inyo mukhasi kulomukhasi muchowe mumenyo waira apana kutangu yesu kana amano mbone tano shegia chao pelaka kwa mboma yako huko iwe kutegereza uli mudala Unamuwa sandrano, unamuwa nyama nano, unatecho mkono, waberengena.
iyo suborese mbwese kutekereza ese kutekerezewe ano na mao no kukutekereza ano kuirangu muriangiro ewe noru musacha tula noru musacha ano le rumela kwafa obonese mwana no wao ano no tula noru musacha tula sinda tulano no da tula lerero na noru musacha nyenda kuwekesa nyerera no mukuru noru musacha ano no tula mwasi munyala mwesi mwenete no shiria chemwe hapa hautaishi obona ano na batoto ano na menyese nifuile tula na noru musacha tula toka nje kama wewe ni mwanaume toka nje haya toka nje haya tula noru musacha tula ano hasina tulano na handi monoso na menyamo ona menyano ni fuile sikubaja tu embongo ise tu embongo ona menyano ni fuile loreni bana halala ona kada tu balanga mao balanga wi nakula na bisa burani vivyo ta hola nange byo nie binde tula noru musacha toka inji tula noru musacha tula sina tulano no toka kama wewe mwanaume tula ano si tulano tula wenyerewe tula noru musacha tula funga noru musacha kwa ano kasona menyawe sekukadise bwana so autaishi hapo asona menyawe kwa tula ano sita tulano toka tula noru musacha tula wewe si ano wala toka kama wewe ni mwanaume toka tula noru musacha hivi okoroaenda apana hapo ano kasona menyawe ano waramba kasona menyano hapa utaisha tula noru musacha tula ewe hanu wirukas ngolu musacha ngisawe dala mlama ngewe wirukasina kuwa jalo ngola mboyo khasindulano oba khe masa mbanda kudonya bibi ewe mbanda kukole bibi kabisa mbona mbo musotulano mbuyi khale mbutare salambo mbo khale mbedala liyo mbana misano yemwe teno gani umukhazi mukhane mulamonga abera nyake chosi nali ano nyake chosi wamukhonyerenge ewe ngolobe mbanda kudonya bibi khanda kubolere mbwano sindulawo ano nduo ndechere lalla mbwendi ano wange ndamenyawo sule sio mboga zina ewe utamba irawo khaba ano nduo maro tawala maro kuikhala nembada kudonya bibi ewe kudonya ni kutamuguni yani kuna musinera so banange esentu muiti nyelo kuita kate kulo netere ngoko nyelo kumala we